Mukata ki pete si moto e live e ko lo tonga lere mai freeway. Ka koe hoko at peni. Fe mau ai tau pou. Ka i te mahina pete mau hasirin. Koe fuwau miliona koni ki fu miliona koni. Bungawe ke tiri la. Koe me pek tau whenga ki ai kono whakat. Kono ta ofi. Ki awe ki whamawanga. Ke whenga ke ta ofi. Ai whahinga tā mate konu kwhai he whiwhine koni pa mwene ki kau mui. Ke whangata. Ko whemau pe o mo bobo. O mai ho mo ngai risiti. Pa mo ngai whakamooni. Ki o mo lahi o mo seniti o lolo tonga whihia he tongi tupe koni. Tau whamea pango ia pe he tau kau takilotu pe ke tau ngai whaamiri kuna umo ua. I he whaingata koe ni. Maro koe taimi to tonu peni ke tau ngā ue whakataha. E ko tau tō atu ke tau haa he whaingata he tainimi. Ko iai, koe aho hiwa o Septema, wato unoa, o ku whai ai ai ku hopo pia mo tirila. I ne whailo au, pehe koe halaloto api, koe koe whanu api. Koe fue house koni o ku waeua totongi e fōfōa ngā pia mo nau tolu. Pia taha koe fōfōa ngā na waki huu ke building koni. Pa ko hae ka ameria whinga ke aka fuanga ki tua, ka na huna toki loto ke teniti. O ko whinga ki hau pia mo e lava o hau pia mo e mitia. Pia koe ngai whakamore koe ni, neongo a loya mbea te whinga peke uwhai whakamore koe ni. Pea neongo e ki hae lahe paa ngai whai whakamore koe ni, ka kōpau ke whai whinga. Ke whakangata ai whainga kakai koe ni, kuna tue hanga mai peo tāmte i ho tau ka matakari. Pea ku kau e pe me whainga kakai muri. Kau Haamoa, pe ke kau Filipino. Whema kakai koe ni ke mō maa support. Koe nai tama he polisi, kono ai pe koe whaile, ai kono su. Pe koe hae whainga whonga, te matok tānoa pe moe loia ke mea koe ni. Pea neongo, mahalo koe taim pe nia ko lahi ngau e mai ki Frisconi. Pea koe hae pe ki taimi te wata ai ke uha ki Stokotoni. Stay in the left 3 lanes. Ke whenga i ai hopo koe ni ke whai mo lawa. Whonga ke whai mo taofia ke whewhine koe ni. Mene ngā he whainga whakaawao o whihi ai ho tau kakai. Pea ko whiwhia ke tu o whai whatongia koe ni. A neongo koe ki whakamore ia ko pau ke toa ke pe mo kato. Ka te whai ai whakamore koe ni. Kai whenga i ke whakangata i rea wa. Koe umea koe nai pousi atu koe ane nai he tirila pa koe ni ki kau pūpū koe na he mea. In 2 miles, continue on to I-580 West. Loi ata he kai ke toi mawa he loi mo nau mutu. Pea koe kui ai kau poupou mo kau tongi tupe. O kei whihia hau mo seniti whakamore tau ta foki tau tō toi whakatau ngā hoa ke toi whakafoki maa tau seniti. Koe sirini kore ko alu kai ki te ha manake toi maa mai. Pea e tuku pehe toki hanga he otua o whaka whaitutoni ki he taki CEO koni kau mai ene kau mui. Wa whainga tau te ai whai. Kau kōpau ke whakao ke whamawanga. Ke whai ngā ue ki ai. Pea kau whoki mai ene me Stokotoni ke whoki ki San Jose. Alo mahalo ke ngā ue a pongi. Mōre fwoi ko ngā aho e ahoni. Ka ko la koe pēa e au koe tā puaki. Ka ko hamorea ke te au. Ka pau koe ngā ue koe ko whai. Ke tokoni. Ke o tau kakai. Ke whakangata i lewa. Ai whahinga kakai. Whia kai mo ui koe ni malanga e mea kehe. Kai whai mea kehe.
Pe mo whenga tu ke whenga. Continue onto I-580 West. Whakaauha mo e whakauri kolo holo tau ngai pahenga. Hoko koe a koe ni te tau tolu kai ngā tonga. Mo ua nu sila mo Australia ko nu sila na una whenga. In 13 miles, take exit 51 onto Isabel Avenue and CA 84 toward Portola Avenue. Ya, koe tau whenga ni ke whangata ki ua nao ki tonga. He kuai nau palani ki o hoko te whainga business ko ni tonga. Ka koe ki live atu pēa ko ke lere ki wei. Ki hopo koe a Paula mohe tau. O kaunga alo i aipe ki whine motua. Ka neo hona neo si whakamatala ki konga kau patoa pa mo tongi tupe. Kono whakaloto i ai tiri la. Aku mea kehe. O hau ia whakamatala e hau ni. Ka tau aipe o ku. O si whai pe ngai ngau i kia ia whakamau me loea. Pa mahino. O ku loi e whine motua. Ka ko o si te hopo koea. Tau tarin ki hopo aku. Toi hoko pai pa mo lose. Tau fu. Ma ko au wa ia. Vai lo pe ko mea tatau pe. Restraining order. Ak tau fatau ake pe ke fai mo tau wa ki ai ke fai mo mahino. Peka ki te whahalo mui me ngai koe ni. Kore atu pe ke mo tolu tongi tupe. Mo pou mai. O mai mo receipt, mai mo lahe mo sirini. Mai ke fai mo ave o ave ke whamauanga ke nau sio. Nau wakai ki ai kia tūtūne whai. Ha pe mea te tau wiko ki ai. E kai ki tau whakalongolongo. O ka pau kueha lerei tau ilo ke whai. Ka ko ofata e te motoro kotoa pe. Mo mea mai mehi o pe. Kua wenu kou sai pe. Ka ia mea hoko. Oi koe whainga maari pe mea kotoa. Tau look forward i pe ke aho hiwa. Koe aha koe au ma whetau laka e pa motirila ki pa motirila sumukai wa o Shanghai. Ke ma whetau laka ki Stockton ki e whare hopo. Ke whai hatu tūne ai whakamau. Ka koe ki ngau e koe ni o si mea i pe e whai i whakamore. Ta te whenga rewa ke mitia ke nau mau mui mui. Pahua kakai he na mu fie lava mai i aho hiwa ki Stockton. Ia mu ngahi pena e tohi. Maha koe taimi e koe osi pe ku hopo whaire ai pe pa mono sui ai tongi tupe ia mo CEO pa mo ngau pango no whai i kai ki tau tuku halerei pa kai ki tau holomui kai o whatever ku maha foi moni pēna kua weni ko whanonga toko taha mai pe o a o ki Stockton di lava whatongi a koia foki mai ni alo malo ke ngau e pongpong o whatanga modolo tau taritari ai pe ke ngai polokala mai whiawhi ma ko whia o pe molos hoka tau ai whiawhi ke ngai whakamatala whikawaki pe moe fu tsunami koe ni o ku whia o tau kai ngatonga ka whakitau wako mi ai nā toe tūhaka haki kulupu o whotu o fo ba na whanga tanak sin fo oua na mutu e kau ha whainga tau puke pe a maka ki tau whi pateta whawhanga ka tau ngai whaamiri pe tau whia maari e pehe mea ku mau koe tau whenga ke maulahi kono atu ngai kai ke tau ilo tau ku hoko se tau ngai whenga ko ia ke kumi mo ui ai ka waki koene he kau patoa ke nau tua ke whai totonu pe moi vahe tau pe moi ata ki tua ta koe moni lau ka wafusi
a ki tu a mai fu ka wao pia ui mai ki whanga moa ke whawhanga pia koe si puno e whanga moa whae tosi kai tau e fuhu ka wao he uru ai anai pe si ono tau here iso tau ka ngā kau tau whinga ke ngata he whaka o whae tau e si whanau si komau whata mo si nau whinga o whai ka koe anga ia whinga mo whitu utaki mai ke whinga i ke whakakato ngai whatongia koe ni ki mua he ao hiwa koe no September mo mea mai ka uwhainga maari e ke sapoti ai ngā au e koe ni ke whakangata ki ua nā toi hoko a paropare mbabe ki o tau kakai mā koe mea pēa ke u hao nofo ngā au e mai ki Fuskoni lai fu ngai ngā au e kia alu i tua pure anga pe pe ngai state ke o Amerikani au ki Kanata pe mo fe fua Spain i Australia mea ka koe toki foi ta ueni o ku lahi ai ku ngā au e pe i Californian e tau tau te whito ki Frisco ka kou fia mā koe taimi pe mo whakata tangi a koe ni tau lotu pepa tau whepopo waki i ngā au e koe ni he ilo nama mau halirei ke ka hau e tau whono ngā kau whenga ke whai mua ki Saniveri whamaro kamata tai to Koeni koe o te mo toa tamaki kunei waka pe mo ki tau toro tau whenga ke tau hanga o whai tokonia ki ngā au e koen paku ofa te mo tō kotoa pe ngai information i kotoa pe mo mau e wheunga ki ngā au e koen ni mo ofa mai tokon mai tau ngā au e whakata ofa te mo tō oko mo tāpu kina pia whonu kresi ia ofatu ke mo ngai family tau toki hoko atu